Bago tayo umuwi, pahinga muna. Oh, grabe na mo hingal. Hindi ka na natagal kasi mataba ka na. Ilang minuto lang eh. Gusto pang gumala eh. Bawal na, pahinga na. Lucky me beef. Meron. Dali na. Pasok na muna. Dali. Pasok na. Gusto, ayaw pa pumasok eh. Dali na. Dali ka may bibili. Dali. Bibili na muna natin. Walang tao dun eh. Silos agad. Dali na.